Aleluya. Dios taytanchik saminchasunkichik llapallaykichikta wawqiykuna, paniykuna, chaynataq napaykamuni michiqninchik Esther Castillo Galindutapas kaypi tarikuni pani Nancy Normawan, pani imaynallam tarikunki? Kusisqam turiy Ananías Dios taytanchik saminchasunki kay sumaq punchawpi, chaynallataq rimakuykuni ancha kusikuywan, ancha kuyakuywan Dios taytanchikpa sutinpi llapallan turi ñañanchikkunata, may llaqtamanta kasqaykipipas turi ñañay chaskiykuy Dios taytanchikpa saminchakuyninta. Turi Ananías, may llaqtakunatataq rimakuykuchwan? Amén. Wawqiykuna, paniykuna, saludamuykichik, qamkuna riki qawachkankichik waka Huancavelica lawpi, Apurímac, Cusco lawpi, Ayacucho lawpi, Dios taytanchik ancha anchata saminchaykusunkichik. Chaynallataq saminchanchik llapallan turinchikkuna ñañanchikkunata Huancavelica llaqtapi, chaynallataq huk suyukunapipas, Ecuador, Bolivia, paykunapas riki rimanku runa simita kay miski quechua rimayninchikta, chaynaqa Dios taytanchik paykunatapas saminchaykuchun. Amén, pani. Kantanqam riki wak Ecuador lawpi riki rimanku paykuna kay quichuas, mana quechuatachu, pero quichuas paykuna rimanku, paykunatapas saludaykunchik, napaykunchik, paykunapas riki qhawachkanchik, Tayta Diospa qillqanta paykunapas uyarichkanku. Ichaqa paykunawanqa allintam entiendenakunchik turi Ananías, amén. Riranchik riki o rirqaku michiqninchik Esther Castillo chaynataq wakin turi ñañanchikkuna waka Bolivia llaqtaman, chaypi riki Dios taytanchik, amén, uqarichkan kay runa simipi turi ñañanchikkunatapas, chaynaqa ñawpaqman risunchik kay sumaq programanchikwan turi Ananías, amén. Gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios. Kay programapam sutin wawqiykuna, paniykuna, Tupaykusun. Amén. Llapallan musu sipaskunapaq. Amén. Yupaychaykusun maypi tarikusqaykipi wawqiy pani Tayta Diosta yupaychaykuy. Qimchiykuspa Tayta Diosta yupaychaykuy. Aleluya. Yupaychaykusun Diosninchikta, hatun Diosta, kawsaq Diosta, kay pacha alto pacha unanchaqta. Aleluya. Taytay yupaychaykikum, Taytay qanmi hatun kanki, kawsaq Diosmi kanki. Almaymi Dios Taytallay alabasunki. Sunqullaymi Dios Taytay yupaychasunki. Qamqa chuyam kanki, chuyam kanki Dios Taytallay. Chaskiykuy Taytay, kay alabanzata chaskiykuy Dios Taytallay. Qayllaykiman yaykumuniku, alto tronoman hamuniku Taytay, maypi kasqaykiman. Chuya Espirituykiwan ya Taytay kay punchaw huntaykuwayku wawqiyta, paniyta. Qamllataña Taytay yupaychanaykupaq, qamllamantaña willakunaykupaq. Taytay anchatam kuyayki. Aleluya, aleluya. Yupaychaykusun Diosninchikta. Aleluya. Taytay, anchatam kuyayki. Taytay, anchatam kuyayki. Taytay, anchatam kuyayki. Taytay, anchatam kuyayki. Mana qanwan. Aleluya. Aleluya, imaynaraq kanman, vidallay. Wawqiy, paniy, imaynaraq kanman. Vidanchik mana Dioswanqa. Maypiraq tarikunchikman. Mana qanwan. Aleluya, aleluya. Imaynaraq Oh, Dios Taytallay, yupaychaykim. Qanwanqa. Aleluya. Wañuruyaymanmi. Huktawan niykusun. Taytay, anchatam kuyayki. Taytay, anchatam kuyayki. Taytay, anchatam kuyayki. Taytay, anchatam kuyayki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañuruyaymanmi. Aleluya. Qanwanqa Yupaychayku Tayta Diosta. Imaynaraq kayman. Yupaychayku wawqiy, paniy. Mana qanwanqa Maypi chaypi tarikusqaykipim Dios Taytaqa kachkan. Wañuruyaymanmi. Aleluya, hatunmi Diosninchik. Mana qanwanqa. Imaynaraq, imaynaraq kayman. Imaynaraq Mana Dioswanqa. kayman. Maypiraq kayman, Taytallay. Qanwanqa. Aleluya. Wañuruyaymanmi. Qammi Kawsayta quwanki. Qammi vidayta akchinki. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta akchinki. Aleluya. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria kachun Diosman, aleluya. Qammi hatun Dios Taytallay kanki. Ancha kuyakuq Dios Taytallay. Qayllaykipim kachkaniku, kaypim tarikuniku qamta yupaychanaykupaq. Gracias, Jesucristo. Gloria. Gloria a Gracias, Dios. Taytay. Aleluya. Gracias. Gracias, Taytay. Jesucristo. Gracias, Papayay. Aleluya, gloria a Dios. Aleluya. Dios taytanchikqa ancha hatiniyuqmi turiykuna ñañaykuna. Amén. Dios taytanchikqa tikranmi kawsayninchikta kusikuytam quwanchik. Aleluya. Mana paywanqa imaynataq kachwan. Manach allinqa kawsachwanchu turiykuna ñañaykuna. Amén. Chaynaqa yupaychaykusun Dios taytanchikta. Jesusmi kayninta purichkan nispa. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Jesusmi kayninta purichkan, Jesusmi kayninta purichkan, pay puriptinqa tukuymi tikrakun, llakikuymi ripun, kusikuymi hamun, pay puriptinqa tukuymi tikrakun, kusikuymi hamun, hampaq ñuqapaq. Jesusmi kayninta purichkan, Jesusmi kayninta purichkan, pay puriptinqa tukuymi tikrakun, llakikuymi ripun, kusikuymi hamun, pay puriptinqa tukuymi tikrakun, kusikuymi hamun, hampaq ñuqapaq. Pay puriptinqa tukuymi tikrakun, llakikuymi ripun, kusikuymi hamun. Pay puriptinqa tukuymi tikrakun, kusikuymi hamun, hampaq ñuqapaq. Aleluya, turi Ananías, Dios taytanchik kawsayninchikman hamuptinqa, llakiypas, manchakuypas ripunmi, amén. Hamun Amén. kusikuy. Amén. Hamun ati. Amén. Amén. Jesucristomanta. Chaynaqa pasaykusunchik Tayta Diospa qillqanta ñawinchaykunqa paninchik Edelisa Palomino ñuqanchikwan paninchik. Aleluya. Ñañay Edelisa, imaynallam kachkanki? Dios taytanchik saminchasunki. Es capítulo 1, versículo 3, ñawpaqman liyiykusunchik. Amén. Gloria a nombre del Señor. Dios Taytapa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi, chaynallataq liyiykusun. Amén. Gloria a nombre del Señor. Imatataq runaqa hurqun llamkasqanmanta, kay pachapi tukuy ñakariywan llamkasqanmanta? Wañurunmi miraykuna, nacimunmi miraykuna, allpam ichaqa hina kaqlla. Intim qispimun, intim siqaykun, maymi lluqsimusqanmanmi kallpan. Kasqallan qispinanpaqmi kallpan. Aleluya. Wayram pukun surlawman, hinaspam wañurin norte lawman. Muyuspa muyuspam pasan wayraqa. Maymi muyusqanmanmi kutiykun wayraqa. Llapallan muyukunam rin lamar quchaman. Lamar quchañataqmi mana huntanchu yakuwan. Mayukunapas, gloria al nombre del Señor, qallarimusqanmanmi kutiykun huktawan. Tukuy imam runata amichin, rimayninmantapas mastaraqmi amichin. Ñawin mana saksanchu qawasqanwan, rinrinpas manam saksanchu uyarisqanwan. Tukuy ima kaqkunaqa hina kaqllam kanqa. Tukuy ima rurasqa kaqkunaqa hina kaqllam kanqa. Manam imapas musuqqa kanchu kay pachapiqa. Gloria al nombre del Señor. Manam imapas kanchu. Gloria al nombre del Señor. Kayqa musuqmi ninanchikpaq. Wiñay tiempomantam karqaña, manaraq kachkaptinchik. Ñawpaq kaqkunamantam manaña runakunaqa yuyarinkuchu, qipa hamuqkunapas manam yuyarinkuchu. Hamuq kaqkunamantam mana yuyarinkuchu. Aleluya, gloria al nombre del Señor. Chaynaqa turiy ñañay, Dios Taytapa qillqanmanta graciasta qukuykusun. Amén, gloria al nombre del Señor. Gracias Taytallay kay qillqaykimanta, Señor, gracias. Bendice chay redes sociales hawakamuqkunapi kaqkunata, Diosnillay, llapa joventa sipasta, Taytay. Chaynallataq kay devocionalpi, Taytay, hampuni glorificakuy, maravilloso Dios. Hampa munasqayki kachun kay tardepi, Taytallay. Gracias, amado Dios, gracias, Taytallay, aleluya. Gloria al nombre del Señor, en el nombre del Padre, del Hijo, Espíritu Santo. Amén. Gloria al nombre del Señor. Kay kamalla ñuqawan turiy ñañay y chaynaqa hermananchik Nancy y hermanunchik Ananiaswan ñawpaqman risun. Dios Tayta bendeciwasunchik. Ima sumaqmi turiykuna ñañaykuna Dios Taytanchikpa qillqan rimapayawanchik sapa punchaw, amén. Sumaqmi Dios Taytanchikpa qillqan ñawinchay. Chaynaqa turiykuna ñañaykuna rimakuykusun kunan kay saludukunata, amén, qillqamuwachkanchik ñañanchikkuna turinchikkuna kay Facebook nisqantakama. Chaynaqa ñuqanchikwan kachkan ñañanchik Reina Pérez, amén. Ancha kusisqa paypas qawamuwachkanchik, chaynaqa Dios Taytanchikyá saminchachun anchatapuni, chaynallataq ñañanchik Liliana Chilquillo, amén. Chaynallataq paytapas rimakuykunchik ancha kusikuywan may kasqaykipi ñañay Liliana chaskiykuy Dios Taytanchikpa saminchakuyninta. Turiy Ananías, pikunataq kachkan ñuqanchikwan? Amén, pani. Chaynataqa saludaykunchik paninchik Olga González Gómez, aleluya, paypas, aleluya, qawamachkanchik kay sumaq programanta. Miguel Yauri, wawqinchik Miguel Yauri Ataucusi, paypas, aleluya, gloria a Dios, nispa yupaychaykamuchkan Diosninchikta. Wawqinchik Ismael Orejón, paypas qawamuchkan, aleluya, Maribel Tikllacuri, gloria a Dios, Tayta Dios saminchachun, paninchik Maribel Tikllacuri, qawamachkanchiktaqa paninchik Elizabeth, chaynataq Luz Soto, paymantayá paykunapas qawamachkanchik, qillqaykamuy wawqiy paniy maymantam, aleluya, qawamachkankiku, quizá Huancavelicanmanta, Cuscomanta, Ayacuchomanta, qillqaykamuy, ñuqa qawamuchkani kay quizá qamkuna riki qawamachkankiku wak Bolivia lawmanta, hinaspa qillqaykamuy, ñuqa wak Ayacucho lawmanta o Huancavelica lawmanta, aleluya. Chaynaqa pani haykaraqtaqa qawamachkanchik. Achkam turiy Ananías qawamuwachkanchik, kachkanchik riki 60 masnin, amén, kachkanchik. Chaynaqa turikuna ñañaykuna ama ya 60yachu kasunqa, mirachiy, mirachiy kay sumaq programaykita, amén. Llapa musu sipaskunaman, aylluykikunaman, quizá primuyki, primayki, ñañayki, turiki, wawqiyki, pimanpas, maymanpas apachiy kay sumaq programata. Amén. Mirachiy turiykuna ñañaykuna mirachisunchik, apachisunchik ayllunchikkunaman, paykunapas ñuqanchikwan kuskanchakuspa kay programapi kusikunankupaq. Chaynaqa turiy Ananías puntaman risunchik. Amén, pani. Chaynaqa, aleluya, Tayta Diospa alabanzankunatayá yupaychaykusunchik. Amén, paninchik Sonia López, pay Tayta Diosta yupaychaykunqa. Imaynallam tarikunki pani Sonia López? Gloria a Dios. Allinllan turiy Ananías, ñañay Nancy, gloria al Señor. Dios taytanchik saminchasunkichik kuyasqay turiy ñañaykuna. Chaynallataq rimakuykuni michiqninchik Esther Castillo, chaynallataq llapallan musu sipaskunata kay tardipi llapaykichikta napaykamuykichik. Amén. Chaynaqa ka Diosninchikpa alabanzankunata yupaychaykusunchik kay tardipi 124 chay himnowan. Gloria al Señor. Tukuy pacha kamarikuq qispichiqni Señornillay. Chayraqmi riqsikuyki chiqap Diosniy kasqaykita. Chayraqmi riqsikuyki chiqap Diosniy kasqaykita. Karun karun purichkaqta wañuy ñanpi kawsachkaqta. Qamllam chiqap kuyakuywan qayawanki qayllaykiman. Qamllam chiqap kuyakuywan qayawanki qayllaykiman. Chayraqmi musyakuni millay runa kallasqayta. Huchallapi tuytusqayta Jesus nillay chaskiykuway. Huchallapi tuytusqayta Jesus nillay chaskiykuway. Huchallayta mayllaykuway, sunqullayta limpiaykuway. Yawarllayki chaqchusqawan ñuqallaypa pawamuqwan. Yawarllayki chaqchusqawan ñuqallaypaq pawamuqwan. Jesuspaq ñayaykullani cruznillaytam rikuniña. Señorllaypa wañusqanta wiñaypaqña kawsasqanta. Señorllaypa wañusqanta wiñaypaqña kawsasqanta. Kuyakusqay runa masi kay pachapi waqaq masi. Salvaqllayta chaskikuykuy kuska kusikunanchikpaq. Salvaqllayta chaskikuykuy kuska kusikunanchikpaq. Kuyakusqay runa masi kay pachapi waqaq masi. Salvaqllayta chaskikuykuy kuska kusikunanchikpaq. Salvaqllayta chaskikuykuy kuska kusikunanchikpaq. Aleluya. Gloria a Dios. Sutikiman kachun gloria taytallay. Gloria al Señor. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik kuyasqay turiñañaykuna chaynaqa ñuqanchikwan ñawpaqman ñañan turinchik Ananías y ñañanchik Nancy. Gloria al Señor. Amén. Gracias, ñañay Sonia, ñañay Edelisa. Kay sumaq yupaychaykunata apamusqaykimanta. Amén. Chaynaqa ancha kusisqam kachkanchik turiykuna ñañaykuna. Kay sumaq programapi riki apakuykunata apamuchkaniku qamkunaman, qamkunawan kuska Dios Taytanchikmanta yachananchikpaq, Dios Taytanchikman yupaychananchikpaq. Chaynaqa hamuchkantaq tapukuykuna. Amén. Ancha kusisqa. Amén. Ñañanchik Cirila, pay apamuchkan. Amén. Apamuchkan tapukuykunata, chaynaqa turi ñañaykuna rimakuykusun. Amén. Kachkanmi riki hawamuchkanchik, hawamuchkanchik achka ñañanchikkuna, turinchikkuna, turi Ananías, pikunataq kachkan. Aleluya. Chaynaqa saludaykusunchik Cusco lawmanta qawamachkanchik Rocío, Rocío Lías, paypas qayamuwachkanchik wak Cusco lawmanta, kachkantaqa Fiorella Nelly Huamán. Gloria a Dios, saludaykunchik paytapas, chaynataqa saludaykunchik Cusco lawmanta qawamachkanchik Elsa Coronel. Dios taytanchik saminchasunkichik wawqiykuna, paykuna llapallan quichua rimaqkunata, chaynataq qawamachkanchik, aleluya, kaypi nin riki Alicia Leguía. Leguía. Amén. Chaynaqa ñañanchiktapas saminchachun Dios taytanchik may tarikusqanpi. Amén. Chaynaqa ñuqanchikwanña kachkan ñañanchik Cirila Lías tapukuykunata apamuwachkanchik paykuna paypas. Amén. Chaynaqa ñañay Cirila, imaynayam tarikuchkanki kay sumaq punchawpi? Gracias ñañay Nancy, turay Ananías, kusisqan kay tardipi tarikuni kay Musu Sipas programan ukhuntakama ñañaykuna turaykuna. Kuyasqay ñañay turay may tarikusqaykipiya chaskikuy kay sumaq saminchakuyta Dios taytanchismanta. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Tukuy sunquywanmi ñañaykuna turaykuna ñapaykamuykichis kay Musu Sipas programan ukhuntakama. Amén. Dios taytanchisya saminchasunkichis ancha aska askatapuni. Amén. Kunanmi ñañay hinallataq ñapaykuni michiqninchis Esther Castillo Galinduta. Arí ñañay, kay tardipi nuqa apamuraykichis aska tapukuykunata. Amén. Kunanmi kay espacio sutichayuq tapukuykuna. Chaynaqa ñañay, kay huk kaq tapukuyta niykamusaykichis. Kinsa tapukuytan kay tardipi apamuraykichis. Chaynaqa kunan yachasunchis, a ver, hayk'an liyishankichis, ñawinchashankichis Diospa qillqanta. Amén. Chaynaqa qhawaykusunchis. Huk tapukuymi kaynata nin. A ver, uyariykuy allinta ñañay turay. Kaynatan nin, imatan, huk tapukuy, imatan, churaykamuy turallay. Primer kaq tapukuyta. Lluqsiyka, a ver, chaypi ñawinchaykunkichis ñañaykuna turaykuna. Imatan nin? Kay Nehemías sutiyuq runa imataq ruwarqan llaqtan llakikuypi kaqtin. Chaypin kashan pis tawa uchuy rakiyninkuna. Amén, kunan qhawaykusunchis kaypi. Imatan Nehemías ruwarqan ancha llakipi llaqtan Jerusalén kashkaqtin. Amén. Hukpin nin A rakiyninpi o B rakiyninchus o C rakiyninchus o kay D rakiyninpichus chikaq kaq kashan imaynaya akllaykunkiya ñañay turay. Amén. Gloria kachun Dios taytanchisman. Hayk'an ñawinchashankichis. Hayk'an liyishankichis Diospa qillqanta. Amén. Kay tardipi manan chay tapukuyllachu kanqa. Kanqataqmi huk tapukuykuna. Kay nuqanchis yachananchis Diospa churinkuna hina kaspanchis yachananchis lluyta manan Diospa qillqallantachu. Amén. Hinaspa kay primer tapukuypin nin A. Imata saber kay Jeremías runa Diospa churin ruwarqan. Apin nin tiyakurqan, ayunarqan, waqaspa Diosta mañakurqan. B, kaynata nin, tiyakurqan, waqaspa mañakurqan. C, Cpin nin, tiyakurqan, asikurqan, ayunaspa waqarqan. Amén. D, tiyakurqan, phiñakurqan, ayunaspa waqarqan. Akllaykuya ñañay turay, mayqinmi chiqaq kaq respuesta, hinaspa qillqaykamuwaychis kay Facebook, ukhuntakama. Hinaspa nuqayku qhawaykusaqku pikunachá qillqamushanku. Amén. Chaynaqa ñañay turay, arí kay runan Diospa akllasqan karan. Qillqaykamuwaychis, chaykama nikusaykichis. Kay Nehemías runan Diospa churin akllasqa karqan. Paymi huk Diospa kamachikuyta ruwanan karan. Chaymi qampas ñañay turay, may llaqtapi tarikusqaykipi Dios taytanchis akllasuranki. Dios taytanchis propositon cumplinanpaq vidaykipi, Diospa palabran willakunaykipaq. Amén. Ñañay Nancy turay Ananías, pikunan qillqamuwashanchis? Liykamuwaqchischu? Arí, ñañay Cirila, kaypi qillqamuwachkanchik, amén, ñañanchik Reina, paymi nin, anispan, chaynallataq ñañanchik Susana Pedrosa Castillo, paypas animuchkan ñañay Cirila. Amén. Qillqamuway ñañay. De repente, B nin wakinqa o C nin wakinqa, a ver, mayqinkunan, a ver, allinta kay tapukuykunata allinta respondishanku chiqaq kaq respuestata. Yapankuchusmi yachakuyanku ñañay Cirila kaypi yapanku nichkanku A, A, chiqapchi maynaya, pero yapankuma A nichkanku. Amén. Kusikuni ñañay turay, allinmi chaykunan yachaykusunchis, mayqincha chiqaq kaq respuesta. Churaykamuy turay Ever, amén. Gloria al Señor. Qhawaykusunchis kunanqa mayqinmi chiqaq kaq respuesta. Amén. Chaynaqa, A, allinmi ñañay reina, allinmi tiyakurqan, Nehemías ayunarqan, waqakuspa Diosmanta mañakurqan. Chaynaya qampas ñañay turay mañakunayki Dios taytanchisman. Kay difícil tiempopi, amén. De repente ima problemaykipacha kashan, unqusqapacha tarikushanki, Dios taytanchis yachan, amén. Chaynaqa qampas mañakunki, ayunakunki, arí, paqarinmi kashan kinsa punchaw ayunuyki paqarin mincha, amén. Chaynaqa ayunasunchisyá Dios taytanchisman waqakuspa mañakusunchis. Huk tapukuytaq, iskaykaq tapukuytaqmi nin kaynata. Amén. Churaykamuy turay, iskaykaq tapukuyta. Manan kay tapukuyqa Diospa ña qillqanmantachu, sino kay pacha qillqakunamantan tapukusunchis. Cultura general sutichasqa nisqanmanta. Amén. Amén. Kay iskaykaq tapukuymi kaynata nin. A ver, ñañay turay, allinchata uyarikamuy, mayqin suyutaq mas hatun wakinmanta kay pachapi. Yapachaykamusayki, manapas allintachu uyariranki, ñañay turay. Mayqin suyutaq mas hatun wakinmanta kay pachapi. A ver, qhawaykusunchis uchuy rakiyninkunata turay churaykampuway. Mayqinmi kanman ñañay, a ver, qhawaykunkichis. Ñawinchaykusunchis. A, Rusia suyu. B, churaykamuy turay, manan qhawanichu, qhawaykuchunku lluypas. Amén. Arí, kay entero mundo, mundopin kan askha suyukuna, ñañaykuna, turaykuna. Kayqa kaypi uchuy rakiyninkunapi niwashanchis, Rusia, China, Italia, Perú, y askha, askha kanku. Pero kaypiqa nishan A, uchuy rakiyninpi, Rusia, B, China, C, Italia, D, Perú. Nuqanchispa suyunchis. Mayqintaq kay tawantin suyukunamanta mas hatun hatun? Qan ñañay yachanki, pero mana yachanki, de repente wakin mana yachanchischu, entonces kunaya yachasunchis. Ñañay, pikunan escribimashanchis kay ya, allin kaq, chiqaq kaq respuestata. Arí, ñañay Cirila, hermano Humberto Unok turinchik nin Rusia suyu nispan. Turi Ananías, pikunataq qillqamuchkan? Kachkantaqmi paninchik Susana nin Rusia, Gianet Celi, paninchik Celi nin A, Rusia, paykunapas Rusia. Santo. Amén. Diospa churinqa yachaysapan, porque Dios Taytanchismantan tukuy yachay hamun, amén. Kunaya felicitacionta chaskinqaku ñañanchiskuna acertaqkuna, amén. Turay churaykamuy chiqaq kaq respuestata kunan. Qhawaykusunchis mayqinmi chay chiqaq kaq respuesta. Pani Cirila wakinmi nin hatun suyuqa Perúmi nin. Santo, allinmi chayqa kanman. Perú suyu hatullay hatun kasqa. Amén. Wakinmi nin Juan Leiva, wawqinchik Juan Leiva nin China. Santo, Aleluya. Kayqa qhawaykuy ñañay, mayqinmi kasqa. Rusia suyun mas hatun hatun lluy suyukunamanta kay pachapiqa. Kunanmanta yachasunchis chayta ñañaykuna turaykuna. Amaya niwasunchu, quechua rimaqkunaqa mana yachaqmi, ignoranten kanku, mana ñañay turay. Diospa wawanmi kanchis y ñuqanchis yachananchis, yachasunchis y yachanchis allin kay pachapi yuyaymanaykunata. Amén. Gloria al Señor. Kay último tapukuyta. Amén. Kunanqa último tapukuymi nin. A ver, turallay churaykampuy, por favor. Kay último tapukuymi tullunchiskunamanta. Amén. Yachankichu ñañay turay, hayk'a tulluyuqmi kanki. Dios taytanchis yachan hayk'a tulluyuq kasqaykita, pero qanri yachachankichu. Nuqa, a ver, yachani, ari, colegiopi nuqa yachamurani hayk'a tulluyuq kasqayta, pero a ver, ñañay, pues acompañawanki, a ver. Kay kinsa kaq tapukuymi nin, hayk'a tulluyuqtaq runa kanchis. A ver, ñañay, apachaykamusayki. Hayk'a tulluyuqtaq runa kanchis. Chaynaqa qillqaykamuy yachasqaykiman hina kay A uchuy rakiyninpin nin. Amén. 206 tulluyuq, 205 tulluyuq, pusaq, pusaq, no, 208 tulluyuq, iskay, no, 204 tulluyuq. A ver, qankuna nikuwaychis, mayqinmi? A ver, hukchamanta yapachaykusaykichis, ya? A, uchuy rakiypin nin khaynata, 206 tulluyuq. B, 205 tulluyuq. C, 208 tulluyuq. D, 204 tulluyuq. Mayqin kay uchuy rakiykunan allin chiqaq kaq respuesta chaytayá qillqaykamuway ñañay turay. Amén. Arí, escuelapi, primaria, secundaria, aún nuqanchista yachachiwaranchis. Nuqapi yuyarishanin secundariapi yacharani chayta, porque yachachiqniymi chayta niwarqanku, arí, runaqa kayna cantidad tulluyuqmi kanchis nispa. Amén. Chaynaqa ñañaypas yuyarishanki chayki. Amén. Turaypas yuyarishanki chayki, maypi, Limapi, Ayacuchopi, Cuscopi, maypi chayki tarikunki, pero chaymantayá qillqaykamuway kay Facebook ukhuntakama ñañaykuna turaykuna. Amén. Qhawaykusunchis ñañay Nancy, turay Ananías, pikunan qillqaykamunku. Arí, ñañay Cirila qillqamuchkan ñañanchik Dominga Chino Figueroa. Paymi nin 206 nispan. Amén. Amén. Chaynataq wawqinchik Humberto Enoc nin 206. Paypas nin 206. Amén. Piku. Qhawaykusunchis entonces chiqaq kaq respuestata ñañay turay. Aprawllaman uran pasashanña. Amén. Entonces, 206 tulluyuq kanki turay ñañay nuqapas. Yachanchismi kunanmanta ñawpaqman mana yachaqkunaqa 206 tulluyuq kasqanchista. Chaynayá ñañay turay allinmi chay yachasqayki, yachasqanchis llapanchis. Amén. Chaynaqa ñañay turaykuna ancha kusisqan tarikuni nuqawanqa kaykamalla Tupananchiskama. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Imaynam panikuna wawqiykuna kay punchaw yachaykunchik Diospa qillqanmanta, chaynataq yachaykunchik hayka tullunchik ñuqanchikpa kan chaykunamanta. Amén. Ñuqa qunqarusqaniña turiy Ananías, pero kunan yuyariykunchik kay riki escuelapi yachasqanchikkunata, chaynaqa puntaman risunchik imata hamuchkan turiy Ananías. Amén, pani. Chaynaqa Tayta Diospa qillqantayá uyariykusunchik, ñuqaykupa riki hatun privilegio, hatun saminchaykuy kay programata puntaman apachkaniku. Más importante riki Diospa qillqanta yuyariykuy kananqa. Michiqninchik Esther Castillo saludaykuniku, paywan kunan Tayta Diospa qillqanwan. Chaynaqa turiykuna ñañaykuna ama karunchakuychu, astawanqa riki wawqikiman, panikiman, turiy, ñañay, chaynaqa aylluykikunaman apachiy, hinalla apachiy, kay Diospa qillqanta aswan ñuqanchik uyarikunanchik, kawsayninchik allin chakunanpaq, amén, kawsayninchik allin Dios Taytanchikpa qillqanta uyariptinchik, mana Dios Taytanchikpa qillqanta ñawinchaptinchik, uyariptinchikqa kay kawsayninchikqa riki winkus, imayna sacha wiñarun winku, chayna riki. Turi Ananías. Amén, pani, chayna uyarikuy Diospa qillqanta ama qunqaspa, ama lluqsispa. Santo Ñuqanchikwan Dios. Diospa palabra. ¿Me escuchas, Ever? 3, 2, 1, al aire, pastor. Al aire, pastor. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchik saminchasunkichik, ñañallaykuna, turallaykuna. Aleluya, amén. Apaga, baja el volumen. Gloria a Dios. Pampachaykuankichik, amén. Kunanmi, aleluya. Tayta Diosman gracias tajuni, hinaspan qamkunata napaykuykichik, llapachallaykichikta, autoridadkunatapas, amén. Aleluya. Amén. Gracias, hermano Ananías, llapallan musukuna, kay programa, suma sumaq programa, tupaykunchik. Amén. Aleluya, ima kay huk encuentro jovenkunawan, llapa llaqta masinwan, tupaykuniku. Amén. Aleluya, kay manan jovenkunallachu, sino llapallan llaqta llaqtakunapi kaqkuna, waka Andahuaylas, Huancavelica, Cusco, tukuy lawpi jovenkuna, Tayta Dios saminchachun, pastorninkunatapas wak llaqtakunapi, Tayta Diosmi usachkan vidanta, aleluya, allinta, hatun bendición chaskinanpaq, hinaspapas paykuna kay Diosninchikpa qillqanta chaskikuspa, paykunapas kay qillqa apananpaq. Importante jovenkuna, mozokuna, amén, sipaskuna, ñuqanchik, aleluya, apananchik kay Diosninchikpa qillqanta. Jovenkuna, kay generación hamuqkuna aswanraq, amén, aleluya. Chaymi kunan ñuqapas kusisqa kachkani, kay mozokuna, sipaskuna uyariykamuchkan tukuy lawmanta, amén. Saludokunapas chayamuchkan achkallaña kunan, kunan yari, kunan yari Diosninchikpa qillqanta qawaykusunchik. Ima nintaq Señorninchikpa, Diosninchikpa, kawsaq Diospa simin? Imatam qam ruwanaykita munachkan? Musukunapaqmi kay qillqa Diosninchikpa especialmente, pero rimachkantaqmi llapallan runakunata, llapallan runa simi rimaqkunata. Amén. Kay aleluya, kay temam nin, aleluya, uqarisunchik, hinaspanchik ruwasunchik. Castellanupi, levantémonos y edifiquemos. Amén. Así que kichaykusunchik Diosninchikpa, Diosninchikpa qillqanta ñañallaykuna, turallaykuna, Nehemías, Nehemías libropi, Nehemías, Antiguo Testamentopi kachkan Nehemías libro, libro rakisqa, amén, Antiguo, Nuevo Testamento, amén. Chay Antiguopi kachkan kay sumaq qillqa, hatun sumaq historia, huk runa Nehemías sutiyuqmanta. Ninmi kaynata, Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata, aleluya. Amén. Nehemías, capítulo 2, versos 17, 18. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Leyikusunchik Diosninchikpa qillqanta reverenciawan, reverenciawan. Amén. Aleluya, manam Diosninchikpa qillqantaqa qawanachu telefonuchata, qawakustin, manam. pay qillqantaqa uyarikuna reverenciawan, respetowan. Tayta Diosmi qamta rimapayasunki. Si qam kan respeto Tayta Diospaq, entonces uyarikuy, qamtam Tayta Dios rimapayasunki. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Chaymantañam paykunata nirqani, Qamkunaqa qawachkankichikmi sasachakuypi kasqanchikta, Jerusalén llaqtapa murallanpas tuñichisqa kachkaqta, chaynataqmi zaguán punkukunapas kañasqaña kachkasqanta. Hatarispayá Jerusalén llaqtapa murallanta hatarichisun, amayá mastaqa pinqaypi kasunchikchu, nispa. Willarqanitaqmi paykunaman imaynatam Diosniy favoreciwasqantapas, chaynataq reypa niwasqankunatapas, hinaptinmi nirqaku, Hatarispayá pirqasunchik, nispa. Chaynapimá kallpanchakurqaku ruranankupaq. Papay Diosllay, gracias. Gracias, papallay, kay jovenkuna, aleluya, mozokuna, sipaskuna, kunan punchaw, runasimi rimaqkuna, kay quechua rimaqkuna, tukuy law mundopi, wak Bolivia lawpi, Ecuador, tukuy lawpi, taytallay, kay Perú llaqtapipas, aleluya, bendice, taytay, saminchay, taytallay. Aleluya, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Aleluya, aleluya. Gracias, taytay. Gracias, papallay. Yanapawayku, Diosllay. Amina kaspayki, taytallay. Usay kay vidallayta, kay mozo jovenkuna qillqayki yachaspa, qampa nisqaykita ruwanankupaq, hinaspapas, taytay, llaqtanta paykunapas uqarinanpaq. Aleluya. Gracias niy taytanchikta. Rimapayaway, Diosllay, niy, rimapayaway, niy. Aleluya. Kaypim ñañaykuna, turaykuna, suma sumaq, aleluya, historia. Willakamuchkan kay Nehemías runa. Aleluya. Pay kachkarqa karu karu llaqtapi. Amén. Los persas nisqanpi pay karqa karu llaqtapi. Amén. Mana karqachu llaqtanpi, mana karqachu Jerusalén lawpi. Chaymi pay, amén, noticiata uyarirqa imaynam enemigokuna kay murallankunata lliw, amén, tuñirachisqa. Imayna ñuqanchikpaq yachanchik, imayna saqra mana allin llaqtanchikkunatapas tuñirachin, tuñirachin runakunata, huchaman aparun runakunata. Amén. Chaymi kay Nehemías chay noticiata uyariruspa pay llakipi kasqa, hinaspa mañakusqa Tayta Diosta. Primeramente, ñuqanchik yachasunchik ima mala noticia llaqtanchikmanta, ima llaki llaqtanchikpi kanqa, ima sasachakuy kanqa llaqtanchikpi, imatam ruwananchik? Waqakunanchik Tayta Diospa qayllanpi. Ñuqanchik qayakunanchik Tayta Diosta. Hinaspa qayakuspam, aleluya, ruwananchik. Manam tiyakuylla tiyarukuchwanchu, mañakuspa mana imatapas ruwaspa, manam, ruwananchikmi. Chaymi kay, amén, aleluya, kay paykuna, amén, hatarisunchik nirqa, hinaspanchik edificasun, ruwasun. Imataq kay hatarichiy? Hatarichiyqa wiñachina, amén, churana altuman imatapas. Aleluya. Imatataq, imataq kay edificar? Edificar es educar, edificar es construir. Amén. Construisun, kayta ruwasun llapallanchik. Imaynam kay llaqta kasukurqa Nehemiasta, y chiqapunim pay rirqa, aleluya, llaqtanman yanapaq. Chayta munan Tayta Dios. Qampas hatarinayki Tayta Diospa kuyakuyninwan. Nehemías karqa hatun runa, Tayta Diospa makinpi, aleluya, Tayta Dios capacitarqa chay karu llaqtakunapi. Chaypi yachachirqa imayna, imayna ruwananta, imaynam Moisés, siervo de Dios, paypas maypitaq capacitakurqa allinta llamkananpaq, capacitakurqa, amén, Faraonpa ladunninpi, hinaspa pay yacharqa imayna, aleluya, kay obran apaytapas Tayta Dios, aleluya, permitirqa chaykunata. Chaymi kay Nehemiaspas kachkarqa chay llaqta ukupi, hinaspa Tayta Dios quykurqa gracianta chay runa, amén, chay rey, Persamanta rey yanapananpaq. Chaymi pay Tayta Diospa gracian karqa paypi, hinaptin mañakuptin nirqa, arí, apay, Amén. Imam necesitanki, ima necesitasqaykita apay, apay. Aleluya. Hinaptinmi pay chayaspa nirqa, manam kaynaña kachwanchu. Imayna musu jovenkuna ñawinwan rikunman imayna runakuna purisqanta, llaqtanpi kay runa simi runakuna. Aleluya, tuñisqa. Manaña paykuna allintachu sayanku Tayta Diospa makinpi, sino paykuna mana cuentata qukunkuchu, paykuna kachkanku tuñisqa hina, paykuna kachkanku, aleluya, mana umayuq hina, paykuna kachkanku mana yuyayniyuq hina, hinaspa mana cuentata qukunkuchu llakipi kasqanta, imayna vidanta apasqanta, imayna paykuna, aleluya, llakiman yaykusqanta. Ñuqanchikpas kay tiempopi kachkanchik hatun llakipayakuypi ñañaykuna turaykuna. Amén. Manaraqmi kanchu seguridad llaqtanchikkunapi. Manaraqmi, aleluya, kanchu libertad. Aleluya, kay Diosninchikpa wasinman rinanchikpaqpas. Pero ñuqanchikwanmi kachkan Diosninchik. Ñuqanchikqa hinallam ñawpaqman rinanchik, hinallam mañakunanchik, confiakunanchik Diosninchikpi. Payqa usanqam vidanchikta. Imata munan Tayta Dios? Vidayki usayta. Munanqam Nehemías hina kanaykita, llaqtaykipaq llakikunaykita. Manam hawkalla kanaykita munanchu. Chaymi pay kay noticiata uyariykuspan payqa nirqa, aleluya, llaqta masinman, qamkunaqa, aleluya, qawarqankichikmi imayna sasachakuypi kasqanchikta. Wakin runakuna arí yachan, waqan, pitaq kaypi yanapawasun, pitaq kayta uqarinqa, enemigokuna yaykurunqa, wañuykuna yaykumuchkan, llakikuna hamuchkan, pitaq yanapawasun. Chaymi pay nirqa, llapallanchik huñunarukuspanchikmi hatarisun. Kay llaqtanchiktam uqarisun. Imaynaraq chay allin jovenkuna huñunarukunman, hinaspa mañakunman llaqtanpaq, mañakunman ayllunpaq, mañakunman paykuna, aleluya, Santo Espíritu vidanman hamuspa, imayna wakinkuna qhari warmikuna Tayta Dios hatarichin obran ruwananpaq, chayna qamkunapas hatariwaqchik. Ima allinraq kanman, chaymi kay Nehemías libro, suma sumaq libro, musukuna qamkuna leykuychik, ñawinchaychik, imaynam karqa kay Nehemías. Kay Diosninchikpa qillqanpim kan hatun personajekuna, alli runakuna Tayta Diospa makinpi, arí kantaqmi enemigukunapas, millay runakuna, saqrapa munasqanman hina runakuna, Tayta Diospa contranpi hatarinku, Tayta Diospa obranpa contranpi hatarinku. Pero paykuna pay, ñuqanchikpa contranchikpi hatariptinpas Diosninchikmi kachkan ñuqanchikwan. Manam paykuna venceyta atiwasunchu. Chaymi watan watan, siglo en siglo, hayka watakuna pasaron, kay Israel llaqtata runakuna chiqninmi. Hinaspa amén, tuñichinku, tuñichinku, pero manam faltarqachu huk qhari, huk llaqta hatarichinanpaq. Chay kay tiempopi hatarichichkan. Aleluya. Hinaspam paykuna nirqa, chiqamiki ñuqanchikqa kay llaqtaqa mana llaqta hinañachu. Kayqa, amén, kay runa tuñirachin llaqtanchikta, kunanqa hatarisunchikyá. Minas amayá kay pinqaypi purisunchu nirqa. Huchapi kaspaqa, llakipi o millaypi, wakcha vidaypi, pobrezapi kaspaqa, pinqaypi runakuna asikunmi. Kay pobre warmi, pobre qhari, qhaway kaykuna fuerzan kanchu nispa. Pero ñuqanchikpaqa kachkanmi fuerzanchik. Jovenkunapa kachkan fuerzan, Tayta Diospa obran ruwananpaq. Aleluya, Tayta Diosta mañakuspa llaqtanrayku hatarinanpaq, kay obrarayku hatarinanpaq, runamasinchikkunarayku hatarinanchikpaq. Man pinqaypi kachwanñachu. Tayta Diosninchikqa mana munanchu pinqaypi kanaykita, ni llaqtanpas pinqaypi kananta, manam. Imanasqam wakin llaqtakuna pinqaypi? Joven mozokuna, mozo jovenkuna o sipaskuna pinqakuchkan, fuerzan kanchu, cobardekuna, mawlakuna, mana uqarikuyta munanchu, mana consagrakunchu Tayta Diosman, mana kanchu kuyakuy llaqtanman. Necesitanchikmi, aleluya, ñañallaykuna, turallaykuna, Tayta Dios kay sunqunchikman churachun hatun kuyakuyta, llaqtanchikrayku, obranrayku. Aleluya, ama pinqakunapaq. Aleluya, chaymi pay testimoniowan karqa. Imayna ñuqanchik llaqtaman richwan hatun testimoniowan? Imatataq nirqa? Imatataq llaqtamasinman willarqa? Qamkunam yachanaykichik nispayá ñuqam kachkarqani. Aleluya, waka waka Persa karu llaqtalawpi, chaypim kay noticiata uyarispay mañakurqani Tayta Diosman. Hinaspam Tayta Dios, aleluya, ñuqaman quykuwan allin allin graciayta reypa qayllanpi. Chaymi pay kay kay bendicionkunatapas quykuwan Tayta Diospa munayninpi. Chayraykum ñuqanchik hatarinanchik. Tayta Diosqa preparawanchikmi. Tayta Diosqa punkuta kichanmi. Punkuta kicharuspanqa Tayta Dios ñuqanchikpaqqa manam wichqanqachu. Aleluya. Sichu wichqarunqa, pay yachanmi imanasqam wichqachkan. Mana kachkanchikchu ñuqanchik capacitasqa, mana ñuqanchik kachkanchikchu Tayta Diospa makinpi paypa munasqanman hina. Kay obrataqa ruwananchik Tayta Diospa makinwanmi, paypa kuskam paywan ruwananchik, paymi paypa voluntadnin, paypa munayninmi kay runa simi llaqtakuna uqarisqa kana. Chay uqarisqa kananpaqmi qamkuna musukuna, qamkuna, aleluya, sipaskuna, fuerzata hapispaykichik uqarinaykichik llaqtaykichikta, yachachinaykichik chay mana analfabeto warmikuna, qarikuna kachkan wakunapas, paykunapaqmi kay palabra cambianqa. Kay Diosninchikpa qillqanmi, ñañallay, turallay, cambian. Aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Chaymi Tayta Dios uqarin, uqarin kay pachapi qarita, warmita, musuta, sipasta. Utaqmi machuchakunatapas uqarin. Tayta Dios mana munanchu kay llaqta mana ñawiyuq, mana yuyayniyuq kananta. Uqarispanmi yachachin llaqtakunapi. Imaynam lluqsichkan kay programanchik allin willakuy llapallan munduman. Amén. Paykuna yachachkan imaynam Tayta Diosninchik hatun, hatun, hatun Dios. Hinaspa imaynam uqarichkan musukunata, kay runa simi ukumanta, warmikunata, sipaskunatapas kay obran kuyasqanta. Imapaqmi qam kachkanki? Aleluya, sipas. Imapaqmi qam kachkanki? Musu, kay obra hatarichinaykipaq, Nehemías hina kanaykipaq. Paymi uqarisunki, paymi akllasunki. Amén. Hinaspapas qamtaqa yachachisunki. Chaymi nin Efesios 4:12. Paykunatam churarqa Cristopa cuerpon iñiqkunata. Ñuqanchikmi Cristopa cuerpon kanchik. Paypa yawarninpa chaninmi kanchik. Paymi musuq kawsayta quykuwanchik qamtapas. Imapaq? Edificanapaq, ruwanapaq, uqarinapaq. Uqarisun musukunata, sipaskunata, llaqtakunata, obranta uqarisun. Tayta Diospa voluntadninmi chay, ñañallay, turallay. Kay quechua rimaqkuna manañam kanmanchu pinqaypi. Amén. Aleluya. Wakunaqa yachanchu imatapas. Engañarachikun religionwan ninku runakuna. Mana ñuqanchikqa engañasqachu kanchik religionwan. Ñuqanchiktaqa Cristom salvaruwanchik. Ñuqanchikpa vidanchikmanmi hamurun Cristo. Hinaspa musuq kawsaypi kawsakunchik. Kusisqam kawsakunchik. Achkallañam testimoniokuna, imam karqa qipa vidanpi, mana liy yachaq, ignorante, tragullaman, drogallaman, mana mamanta kasukuspa, milla millay huchapi purirqaku, mana kay qillqa, mana kay qillqa yachaspa. Pero kay qillqata yachaykuspam paykuna estudiayta qallarin, paykuna nin imataq kay vidayqa, cuentata qukuranichu, kayna, kayna millaypi kawsasqayta, kunanqa yaykuykuniñam allin kawsayman, hinaspa paykuna estudianku, paykuna llamkanku allinta, qipa tiempopi o ñawpaq tiempopi paykuna munarqachu llamkayta, qilla qilla, puñuchkan tukuy punchaw, qilla, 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 qillaqa manam Tayta Diosmantachu, qilla kayqa Satanasmanta. Quizás qam mana llamkayta munankichu, hawkachalla chaypi tiyachkanki, manam chaynaqa edificankichu nitaq uqarinkichu. Tayta Diospa llaqtanqa, musu sipaskunaqa fuego, fuerzasapa, aleluya, sayarinmi, orakunmi, ayunanmi, aleluya, llaqtanta uqarinanpaq, llaqtanta ñawpaqman rinanpaq, vidan ñawpaqman rinanta, kikinchikmanta qallarisunchik. Kikiykimantan qallarinki, vidaykitan cambianayki, edificanayki kikin vidaykita. Imaynam apachkanki vidaykita? Ima ninmi runakuna? Ima ninmi runakuna? Aleluya, vidaykimanta testimonioyki allinchu? Aleluya, chaymi valen vidayki. Alli, alli kawsayniyuqmi kanayki, hatun testimonio kanayki. Tayta Dios churaykusunki, perfeccionasunki, chuyaman apasunki. Amén. Hinaspa churasunki kay, kay ruwayman. Imapaq? Edificanaykipaq. Ñuqanchikmi edificachkanchik. Ñuqanchikmi kanchik, aleluya, Cristonchikpa, Aleluya, Cristonchikpa. Amén, Cristonchikpa cuerpon kanchik ñuqanchik. Hinaspa wakinkuna yapakamun, hinaspa ya, aleluya, hamun Tayta Diospa cuerpon Cristoman. Huk yapakamun, huk yapakamun, hinaspa ñuqanchik kanchik ladrillo hina, hinaspa wiñanchik, wiñanchik. Kay Perú mundo, kay planeta, kay pachapim, aleluya, kachkan Tayta Diospa llaqtan llumpay hatun. Amén. Pero llaqtanchikpi faltan, runa simipi faltan. Pitaq rinqa chayman? Pitaq mañakunqa paykunata? Pitaq edificanqa? Pitaq yachachinqa? Pitaq ruwanqa? Qammi ruwanki. Qamtam Tayta Dios, qamtam, aleluya, vidaykiwan tratachkan, hinaspapas Tayta Dios uyarichichkasunki kay qillqata. Manam yanqallachu, musu, sipas, qam hamunki, uyarichkanki Tayta Diospa qillqanta. Tayta Diosmi vidaykita usanqa. Aleluya, amén. Imaynam nin, aleluya, kay Primera de Pedro, imaynam ñuqanchik yaykunanchik Tayta Diospa, yaykunanchik Señorninchik Jesucristopa makinman yaykunanchik. Chaymi nin Primera de Pedro, capítulo 2, verso 4, 5, Señorninchikman ya asuykuychik. Musu jovenkuna asuykunaykichikmi Señorninchik Jesucristoman. Manam asuykunaykichikchu religionman. Sichu hamunanki chay, amén, hogarniyki, wasiyki, uqariyta, Cristom yanapasunki. Llaqtayki uqariyta, Cristom yanapasunki. Diosninchikpa qillqanmi nin, manam kanchu paypaqa imapas sasa. Si paypa makinman qam churakunki, Tayta Dios usanqam vidaykita, uqarikunkim, yachankim, yachaytam qusunki, edificanki, hinaspam qamwan kanqa huk, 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 iskay, kimsa, tawa, ña pichqaña, chaykunawanmi qam rinki llaqtakunaman, hinaspam masta edificanki, masta edificanki, hinaspam Tayta Dios respaldasunki. Amén. Señorninchikmanyá asuykuychik. Paytam runakuna wikchupakurqa, runakuna wikchupakunku. Chaymi paykuna mana allintachu edifican. Kikillanpaq, pasaqllapaq, puchukaqllapaq edificanku. Amén. Capaz kan carrera profesional, negocio kan, empresa kan, pero chayqa tukuqllam, manam wiña-wiñaypaqchu kanqa chayqa. Pero Tayta Diospa makinpi edificay, paypa llamkayninqa wiña-wiñaypaqmi. Runakuna mana entiendenchu, chaymi wischupakunku paykuna. Allin rumita wischu, allin rumi kachkaptin, amén, paymi la roca nin castellanopi, paypa, paypi makinpi kaspaqa manam urmasunchu. Allinmi rinki, ñañalláy. Chaymi nirqa Dios, ichaqa chay kawsaq rumita akllarqa ancha ancha valorniyuq kasqanrayku. Señorninchik Jesucristoqa manam kanchu precio, ancha ancha valorniyuqmi. Chaymi nin, qamkunapas kawsaq rumi hinam kankichik. Cristopi kaqkunaqa ñam kawsaq rumi hina, yanapaq rumi, allinpaq rumi. Aleluya! Chaymi hatun privilegio. Amén. Mana qamqa kankichu wakin sipas, wakin musukuna hina. Imapim piensan wakin sipas, wakin musukuna? Huchapi. Aleluya. Warmiyuq kaypi, qariyuq kaypi, qullqiyuq kaypi, tusuykunapi, fiesta patronalkunapi, chayllam, chayllam pensamiento. Pero Cristo vidaykipi, Cristo vidanpi kaqkunapaqqa manam. Edificayta munan, yanapayta munan, yachachiyta munan, saqramanta vidanta qichuruyta munan, mañakunku, ayunakunku, chaymi batalla. Chay musukuna manam yachanchu saqra makinpi kasqanta, pero qam yachankiñam saqrapa makinmanta imaynam Cristo qichusurqanki, hinaspa imaynam qam kachkanki musuq kawsaypi, chayna qam imaynam kachkanki libre, imaynam qam kachkanki musuq kawsaypi, chaynallataqmi qam mañakunayki wakinkunapaq, hinaspa qam valiente kanayki, Tayta Diosta qayakunayki, imaynam Nehemías qayakurqa, pay yanapasunaykipaq, colaboradorkunata uqarinanpaq, obrerokunata uqarinanpaq. Ñuqa mañakuchkani sapa punchaw Tayta Diosta, nispa nini, Taytay, uqariy matrimoniokunata, uqariy obrerokunata, manam ñuqayku pinqaypi kaymankuñachu, llapallan quechua rimaqkuna llakisqallaña, wakchallaña, mana umayuq, mana yuyayniyuq, huchallapi, huchallapi, amayá Taytallay chayna wañuchunkuchu. Ma huchapi wañuspaqa ñuqanchik yachanchikmi, huchapi wañuqkunaqa rin maymanmi rawraq uku pachaman, infierno sutin castellanopi, amén. Chayta, chaypaqmi ñuqanchik predicanchik, ama runakuna infiernoman chayananpaq. Wakinkuna mana iñinchu, iñinqa mana iñinqa, hinallam yachachinanchik, hinallam rimananchik. Ñuqanchiksi kanchik, qampas kanki kawsaq rumi hinam. Diosmi qamkunawan. Aleluya. Gloria al Señor. Chaymi ñuqanchik kawsaq rumi kaspanchik. Aleluya. Chaymi qamkuna nichkan pirqachkaq hina mana rikuy atina templora rurachkaq, chaynapim sacerdotekunaña kaspa mana rikuy hina ofrendata Diosman ñuqanchik apachkanchik. Kay ofrendaqa Diospa chaskisqan Jesucristo. Aleluya. Ima ninanmantam nin? Ñuqanchikmi kanchik. Aleluya. Huk rumi. Amén. Ñuqa kanmi huk rumi, qam kanki huk rumi, huk hamuq kanqa huk rumi. Hinaspanchik edificiota ruwachkanchik. Hatun edificiota. Amén. Hinaspam chuya edificio, alli rumi, amén, valeq rumi. Manam chay mana valeqkunaqa adobe tuñiriqlla utaq ima yesopas mana tuñiruqlla, pero rumi, alaymusqa rumi hina, chay roca hinam ñuqanchik kanchik. Hinaspa edificachkanchik Tayta Diospa templonta espiritualmente, pero hatunña kachkanchik. Chaymi qam kanki, chay partim kanki, ñañaykuna. Chaymi Primera de Tesalonicenses capítulo 5, 11, Tayta Dios niwanchik chaynaqa kunan rurasqaykichikpi hinayá kallpanchakuychik hinaspa yanapanakuychik. Amén. Yanapanakunanchikmi. Si qam rikuchkanki ñañaykita, manaña orakuyta munanchu, manaña temploman hamuyta munanchu, yanapanakuychik nirqam apóstol Pablo. Kaypiqa wakinkunam, amén, hamunqa desánimo. Gloria al nombre del Señor, amén. Hamunqa desánimo. Chaymi nin, yanapanakuychik, gloria al nombre del Señor, amén. Yanapanakuychik, yanapanakuychik. Manam qamqa niwaqchu ñañayki tuñinqa, ñañayki mana allinta ruwanqachu, manam qam niwaqchu. Aleluya, imaynapas kachun, wañuchunpas, urmachunpas, saqrawanpas richun, manam. Cristo vidanchikpi kaptinqa ñuqanchikqa edificacionmanmi yaykunanchik. Edificanan chay ñañayki, chay wawayki, amén, aylluyki, paypas kanan edificio hina ñuqanchikwan kuska. Manam kanmanchu huklawpi, huklawpi kaspaqa, aleluya, mana allinmanñachu, manam kanmanchu parte, parte Tayta Diospa edificionpa parten manañam kanmanchu. Amén. Imaynam qam rikunki hatun edificiokunata ruwakunku, amén, kan fierrokuna, kan, aleluya, cementokuna, pero wakinta mana usanchu, kachkan huk lawpi wischusqa mana sirvinchu, quizás pasarunña, pero wakin valeqta churaykunku. Chaynam ñuqanchik kanchik espiritualmente hablando, piedras vivas. Ñuqanchik kanchik rumi hina, musu sipas, qammi kanki alli rumi Tayta Diospa makinpi, edificio ruwachkanchik. Tayta Dios huk punchawmi ñuqanchikta quwasunchik hatun premio. Chaymi ñuqanchik kay pachapi kachkanchik pruebapi. Satanás inquietawanchik, tentawanchik, amariychu, kayna kay, wakna kay, imapaqmi oranki, imapaqmi ayunanki, yanqam chay, imapaqmi qam rinki temploman, imapaqmi cristiano kanki, yanqam, gozakuy, kay mundollam, mam kanchu imapas, wañuspaqa tukunqam imapas, chaytam Satanás runakunaman, amén, iñirachin, pero manam chaynachu, pim mandan kaypi, Bibliam mandan, ninmi Bibliaqa, wañuspaqa chaymanta hamun juicio, manam chaynallachu wañurukunki, kay pachapi imaynam vidayki kachkan, chaynam qam juicioman yaykunki. Tayta Diosqa burlasqa kanmanchu, paypam kay pacha, paypam vidanchik, paymi kawsayta quwanchik, hinaspapas munaspanmi wañusunpas paypa munayninpi. Aleluya. Chaymi Tayta Dios, amén, confianzapi purinanchikpaq cristianokunata hatun hatun promesakuna ñuqanchikpaq kachkan, iñinanchikpaq hinaspa palabranpi ñuqanchik kawsakunanchikpaq. Ima ninmi Isaías 43, 2? Kaytam qamkunaman niykichik ninmi. Qamkunam, aleluya, qamkunam, qamkunawanmi ñuqa kasaq nin. Mayuta pasaptiykichikpas manam, aleluya, imapas pasasunkichikchu. Nina ukunpa pasaptiykichikpas manam qamkunataqa kañasunkichikchu. Mana, qamqa lluqsinkim, mana mayupas apasunkichu, nitaq ninapas kañasunkichu. Kay pruebakunamantam nin, kay mundopim prueba, tentacionkuna, Tayta Dioswan kasun, mam urmasunchu. Llapallan musukuna qamkuna, Amén, musukuna, qamkuna, sipaskuna tentasqa kankichik. Amén. Jovenchakuna hayasunki kay plataforma ukumanta, Facebook chaykuna, amén, WhatsApp chaykunapi hayasunki, tuparusunchik, kayman rirusun, kaynarusun, waknarusun, chaymi tentacionkuna. Pero sichu qam takyanki Tayta Diospi, manam chay tentación masyasunkichu, nitaq aparusunkichu, aswanmi qam allinta sayanki. Chay ninanmantam nin Tayta Dios, qamtaqa cuidasqaykim, qamtaqa guardasqaykim, mam qamtaqa saqisqaykichu. Qanmi uqarinayki, qanmi edificanayki, qanmi kanayki, yachanayki imaynam karqa Nehemías, carga kanayki llaqtaykipaq, wasiykipaq, vidaykipaq. Manam kay palabra yanqallachu, ñañallay, turillay. Kay palabrataqa qam sunquykiman churaspaykim, qam, aleluya, entiendespayki, Tayta Diospa makinman churakunayki, ama mundopi chinkanaykipaq, ama saqrapa makinpi kawsaspayki llakinaykipaq, unquspayki, wañuspayki infiernoman rinaykipaq. Gloria kachun Tayta Diosman. Chaymi kay Proverbios libropi 18:10 nin, mana mana tuñichiq atina torre hinas Tayta Dios. Imaynaraq Tayta Dios hatun, manam tuñich mana, amén, torre fuerte. Chay torrekunata manam tuñichiyta atinchu runakuna. Hamun, amén, incendio, chaykuna hamun, torre kachkan fierromanta, man kañanchu. Hinalla torreqa quedaron chaypi. Chaynam Tayta Dios ñuqanchikpas kanchik torre fuerte hina Tayta Diospa makinpi. Amén. Allin runaq ruraqa paymanmi amparakunqa. Paymi kallpata qunqa. Paymi torre fuerte, paymi, amén, es aleluya, ñuqanchikpa hatun fortaleza, ñuqanchikpa hatun Dios, paypa makinpi yaykuy llaqta, quechua rimaq llaqta, payman asuykuy, payman asuykuptiykiqa, mam imapas qamtaqa diablopas ni mundopas aysayta atisunkichu. Tentacionkuna, aylluykikuna nisunki, tomaykusun, kaynasun, waknasun, pero manam atinqachu, porque qammi kachkanki Dioswan. Aleluya. Chaymi, amén, kay salmistapas nirqa qamkunaqa, aleluya, allin confianzawan, Tayta Diospi allin confianzawan suyaykuqkunaqa allintaq ya kallpanchakuychik, allinta kallpanchakuychik, sunquykichiktayá takyachiychik allinta Tayta Diospi. Pitaq qampa sunquykipi? Imam sunquykipi? Maypim kachkan sunquyki? Amén. O kay tesoroyki, chaypi kachkan sunquyki. Imayá qampa sunquyki? Ñuqapa tesoroy wiñay kawsay. Ñuqapa tesoroymi Tayta Diospa obran. Chaymi kachkan sunquypi. Aylluykuna riqsichun Tayta Diosta. Runakuna riqsichun Tayta Diosta. Llaqtay riqsichun kawsaq Diosta. Sapallan Diosta. Saqra riqsisqa kachun. Saqrapas wakinkuna mana riqsinchu Satanasta. Wakinkunam nin, manam kanchu Satanás, yanqam chay, ja, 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 ja. Arí, Satanás makinpim kachkanki, cuentata qukunkichu, asikuchkankiraq, pero Satanasmi qanwan kachkan. Imaypim yachakun chayta? Alli mana allinkuna ruwasqaykipi, huchapi kawsasqaykipi, iskay uya kasqaykipi. Aleluya. Chaymi kunan musukuna, llaqta quechua rimaqkuna, qam, aleluya, esfuerzakunayki. Hinaspayki Tayta Diospa makinman churakunayki, sunquykipim kanan Tayta Diospa simin, sunquykipim kanan Tayta Diospa obran. Imam sunquykipi? Mozo, sipas, quechua rimaqkuna, caballero, damakuna, imam sunquykipi? Kunanmi qamta niyki, Tayta Diosmi kuyasunki. Tayta Diosmi yachan qam ima munasqaykita, ima pensamientoyki kasqanta, kay pachallapi kasqanta, huchallapi kasqaykita. Pero amaña chayna puriychu. Si qam mana wanakuspayki chayna purinki, kikichallaykim, kikichallaykim apakuchkanki. Mayman, mana allinman apakuchkanki, sasachakuyman, llakiman, waqayman, infiernopi qam wiña-wiñaypaq kawsanaykipaq. Ama chayta ruwayñachu, wanakuy huchaykimanta. Mañaykukusaq qampaq. Taytay Diosllay, qanmi kanki hatun Dios. Qanmi kanki papallay. Aleluya, qaway kay musu. Kay sipaskunata qaway, taytay. Kay ayllukunata qaway, runasimi ayllukunata. Cargata huy. Aleluya, kay wawaykikuna. Taytay, ruwachunku, edificachunku. Aleluya. Uqarichunku vidanta, wasinta, ayllunta, llaqtanta. Paykunam tuñisqa hina purichkanku. Manam kanchu pipas, Taytay, uqariqnin, yanapaqnin. Bendiciy qillqaykita. Qam sapallaykim, Taytay. Qam sapallaykim yanapawankiku. Qam sapallaykim uqarinki kay llaqtata, kay runa simi rimaqta, kay quechua rimaqta, pima yanapanqa. Qamllam, Taytay, yanapaykuy, wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Taytay, uqariy matrimoniokunata. Taytallay, uqariy obrerokunata, llaqtakunaman rinanpaq, kay qillqayki willakunanpaq. Aleluya, allin kawsayman yaykuchunku. Amaña pinqaypi purichunkuchu huchallapi. Taytallay, gracias. Qanman kachun gloria. Qanman kachun, Taytay. Aleluya. Gracias. Gracias niy Taytanchikta. Kay Diosninchikpa qillqanmanta. Paymi rimapayawanchik. Paymi ejemplokunata quwanchik. Imaynam kan runakuna Bibliapi tukuy sunqunwan yanaparqa llaqtanta, runamasinta. Chaypaqmi Tayta Dios qayawachkanchik ñuqanchiktapas. Gloria kachun Taytanchikman. Kaypim kachkan saludos, amén. Apachiwanchik saludota, amén. Aleluya. Argentina lawmanta, amén. Tayta Dios saminchachun Argentina. Josué Mina, Iglesia Villa Celina, amén. Tayta Dios saminchasunkichik, amén. Quizás Josué uku mozo, amén. Aleluya, Tayta Dios usachun vidaykita, Tayta Dios uqarisunki makinpi churakuptiyki, amén. Tayta Dios saminchasunki, amén. También Curahuasi Mercedes Roque, Tayta Dios saminchasunki, quizás kay sipas o damachu, pero hayakamun Curahuasi lawmanta, amén. Liliana Huancavelica lawmanta, hermana Liliana, Tayta Dios saminchasunki, llapallan Huancavelica llaqtata, Tayta Dios saminchachun. Wak, amén, wak Pampas Tayacaja, chaypim kachkanchik enlacepi, radiopi, aleluya, Tayta Dios saminchachun chay llaqtata, hinaspapas Andahuaylas, Ayacucho, chay lawkunata, Cusco lawkunata, Arequipa lawkunata, Tayta Dios saminchachun. Kachkantaqmi Olga González, Eliam Huamán, Elizabeth, Miguel Yauli, Viviana Evangelista, amén, Tayta Dios saminchasunkichik, saludota apachiwan paykuna, Hilda Hinojosa, Hilda, Tayta Dios saminchasunki, aleluya, mañapuachkanki qamkuna, ñuqaykupas mañapuchkaykikum, qamkunapaq Tayta Dios vidaykichikta uqarinanpaq. María Sánchez, Plácida Camino, Elsa Coronel, amén, Tayta Dios saminchasunki, Maribel Quispe, Edwin Gallardo, Alicia Leguía, amén, kay sipaskuna hayakamuchkan, musukuna, Edelisa Palomino, Tayta Dios uqarisunki, Edelisa, Carito Marcelo, Luis Huamán, Abel Vega, Susana Pedrosa, amén, Susanita, Tayta Diosmi rimapayachkasunki, yachachichkasunki, kay makinpi qampas churakuspayki obra ruwanaykipaq. Isabel Teniente, Humberto Noc, Janet Huillca, Soledad Carvajal, Robin, amén, Robin, Dios te bendiga, Robin Rojas, Carol Liax, amén, Tayta Dios saminchasunki, Nelicita Gabriel, Juan Leiva, Tayta Dios saminchasunki, llapaykichikta, Celi, Domingo Chino, amén, Arequipa lawmanta, Tayta Dios saminchachun, amén, Sabina, aleluya, Dolaiza, Anita Quispe, Mercedes Roque, amén, aleluya, amén. Eufemia Hassani, Tayta Dios saminchachun, Maribel Sandoval, Maribel Tiquiacuri, Reina Mesa, Albi, Gerito Vargas, María Luciano, María Gutiérrez, amén, María Gutiérrez, Tayta Dios saminchasunki, hermana María, aleluya, María Luciano, también Tayta Dios saminchasunki, Isabel Quispe, Juana Oré, aleluya, Tayta Dios saminchasunkichik, llapachallaykichikta, musukuna, sipaskuna, mamakuna, taytakuna, llapachallaykichikta, Tayta Dios saminchasunkichik, ñawpaqman risunchik, mañakusunchik Tayta Diosta, hatun obratam Tayta Dios ruwanja vidaykiwan, vidanchikwan, llapanchikpa vidanchikwan. Amén. Kusikunim kay punchaw, rimayka qamkunata rimaykamuykichik, amén. Kuyakuywan, amén. Tayta Dios ya saminchasunkichik llapachallaykichikta. Amén. Tupasunchik, Dios mediante, domingopi, amén. Tayta Dios saminchasunkichik las 5 de la tarde. Amén. Gloria a Dios. Thank you. Thank you.